Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja roibar, 21 tarík Jun, 2020. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Carmin. Foila cúrut aijjar Ar Visionor hóboror surhí ókkol. Bangladecót asé dé Rohingya refiuji ókkole górot wafes zai faribólla aros gorír duniyar refiujir dinot. Decór bútoror baror dhai ókkole jomúri aros gorír insáni hók maçi gorá tíya goráibolla. Bidecór hóboror surhí. Uganda fándor thiañlla bazi giyé goi, DRC-ttu aró 4000 refiuji gosí loiyé dé thaimot. Sinaye koumir hefazotor babote operecon goríbou Hong Kongot. Hóboror kúlasa. Geldá hailla Junor 20 tarík duniyar refiujir dinot Bangladecót asé dé Rohingya refiuji ókkole aijjar dinot mojlis goríbolla honó zorurot nái, sirif górot wafes zai fare dé híyan saái dé buli hoi elannama jari goijjé. Zeçé Junor 20 taríkore duniyar refiujir din hísafe mani loi falon goré. Refiujir dinor yadgarir máze refiuji ókkololla aros gorá ókkol, mojlis gorá ókkol, icca zahér gorá, kitab, hóbori hagos edde hóboror ejensi ókkolor máze hóbor jari gorá ókkol dec bidecót goilleyó fura duniyar ebbere dhoóñr refiujir kemp buli hoi sina za dé Bangladecót asé dé Rohingya refiujir kemp ókkolor bútottu refiuji ókkole ki hoiyé buli hoilé, duniyar refiujir dinor din, din híbare falon goittó mone nohór, bolke górot zaito mone hoór buli hoi elannama jari gorí aros goijjé. Refiuji ókkole saá dé corot ókkolore elannama íbare zimmadari gorí jari goijjé dé ARSPH hoó dé cánti edde insáni hókor babote Arkanor Rohingya dhaiyor cearmen janab Muhibbullaye ki hoiyé buli hoilé, añárattu refiujir din íbare falon goittó mone nohór, añárattu nizor elaka, nizor zobinot wafes zaito mone hoór buli hoiyé. Ziyánor babote Bormar hókumote Geneva Conventionor máze sain goijjé, zeçé jinosaidore rukibóu ar híinolla ekcon ókkol loi zaibóu buli hoi sain goijjé dé. Héçe zendilla sain goijjé héndilla añárar hókkore di zoó buli hoi aros goijjé dé. Yar baade añárattu sirif górot wafes zaito mone hoódde, añárar górot wafes loi zogói. Añárar decóttar hók motafek aza goríbar hók edde azadir hók ókkol di zoó. Añárare sirif górot wafes zaito do. Ar hotá iín añára dec bidecór somajoré hoóidde, dec bidecór somaj beggín miliyaró añára górot wafes zai fari fán Bormar hókumotoré hoó buli hoi aros goijjé dé. Yar baade Bangladecór hókumotoré óile ar añárar fuainde Bangladecót buniyadi elóm cíki fare fán mouka do buli hoi Junor 20 taríkor tarík loi elannama jari goijjé dé buli janab Muhibbullaye hoiyé. Arkanor Tamantha farar usol tokkar iskulot mastori goijjíl dé Kutufalong refiujir kemp 7 nomborot táke dé Rohingya refiuji Kamaleyó ki hoiyé buli hoilé, añárattu asól nizor decót nizettu wafes zaito goi mone hoódde, nizor decót wafes zai baade añára hárai felaiyí dé hók ókkol wafes faito mone hoór. Añára óiyi dé fura duniyar insán ókkolor bútore Rohingya hoó dé híin ó insán, añárareyó ek kisimma insán buli hoi mani loi baade añárattu faa foré dé decóttar hók, hefazot, aramiyot, elóm, tejarot, endilla buniyadi insáni hók ókkolore añárare wafes do buli hoi añárattún aros goittó mone hoódde. Añára Rohingya óiyi dé añárar nosol addada baddada foijjonto Bormar máze bicí lamba thaim táki aiyé dé uggúa koum. Añárar decór torkilla añárattúyó fare dé torika loi modot goittó mone hoór. Añárar dec torki ó dé yían añára sai. Hétolla buli añárattún faa foré dé foidaci hók ókkolore wafes añárare di zoó buli hoi noromiyotor sáñte aros goijjé. Duk ókkol loi dukkór hálotot fori giyé goi dé híyanolla añárattún refiuji bana foijjé dé. Hétolla buli añárattún refiujir zindigi yíanot tákito mone nohór, nizor górot wafes zaito mone hoór buli Kamale hoiyé. Bormát soledde hoijja fosad ókkol, insáni hók maçi gorá ókkol adde insáni modotor babote soledde mosibot ókkolore hótom goríbolla insáni hókkor hárkat gorédde dhai ókkole hókumotore jomúri aros goijjé. Dhoilla borilla waja ókkolor zoriya Bormar dhoilla borilla zaga ókkolottún woton sári dágo foronor zoriya lak lak manúic refiuji boni giyé goi. Junor 20 tarík duniyar refiujir din de hétolla Bormar fosad soledde elaka ókkolot asé dé refiuji ókkol insáni hók maçi gorá adde insáni modotor ham ókkolore rukar cíkar boni táikke dé híinore tíya goráibolla 123 dhaiye jomúri aros goijjé. Refiuji ókkolottu fon saá dé hók ókkol faibolla adde cántir sáñte woton wafes zai farare asól rakiyaró aros gorídde buli arosnamar máze cámil asé dé cé insáni hókkor dhaiyor torfóttu ezzone hoiyé. Dhoilla borilla fosad ókkolor zoriya nizor woton sári aró Bormar decór bútore dágo foronor baade Thailand, Bangladec, India adde Malaysiat dágo foredde refiuji ókkol beggínolla Fokistánolla aros gorédde. Ehónor thaimor máze Bormar dhoilla boçilla zaga ókkolóttun woton sári aró dágo foredde miliyon miliyon refuji ókkolór bútore becóssa refuji óiye dé Arkanottú. Larái edde maramari ókkol lagatar solat asé dé baade refuji ókkolóttu yó dhoilla boçilla muckilat ókkol loi lagatar mukabela gorát asé. Arkan edde Címrine Palawa thaunor máze sailé laráir zoriya boinné dé refuji ókkolór gonti 1,60,000 or uore asé, zeçé beggínottú honó ekkán kayem goijjá thíkana nái dé refujir kemp ókkolór sáhara luwa foijjé. Ehónor mousum ibá baricór mousum de tolla Arkanor refuji ókkolóttun táite loite muckil ói baade hána finalla yó bicí muckil ói giyói buli Nyebong thaunor Gainji refuji kempor zimmadar Bocui Soye hoiyé. Kecin edde Címrine máze yó laráir zoriya boinné dé refuji 1,10,000 or uore asé, zeçé Lainza edde Mainjaye elaka ókkolór máze yó Kecin Azadi Tonzimor kabur bútore asé dé zagar 40,000 or uore refuji ókkole yó háite loite bicí muckilot foijjé. Ze refuji gínore korona wabar age Sinaye modot goittó, ehón korona wabar zoriya modot híin ó bon ói giyói. Kayin Pyine edde Kaya Pyine loi bazaiya asé dé Thailand edde Bormar bordarot asé dé refujir kemp ókkolór máze yó Bormar refuji 1 lak loti refuji asé, zetará refuji boinné dé 10 bosór hañsé hañsé ói giyói. Héndilla Kecin Pyine máze yó 17 wán refujir kemp asé dé híinore woton wapes zai fare fán ham gorí dibou. Zeçé ehónor halotot Putaut asé dé refujir kemp ekkánore woton wapes zai fare fán ham solar buli refuji ókkol woton wapes zai fare fán modot gorédde uggúa Kecin tonzimor torfóttu hoiyé. Endilla laráir zoriya boinné dé refuji ókkol baade Arkanor máze 2012 ttu loti cúru óiye dé Bormar hókumotor zulum otticari ókkolór zoriya becá-becí manúic ókkolóttun nizor gór duar sári refuji boni aró refujir kempot sáhara luwa foijjé dé 9 bosór loti ói giyói, zetará woton wapes zai faribálla aros gorér. Aikkafor Sakki farar refujir kempottún jonab Cola Onge hítarar halot honó kessú bodoli no aiyé dé héndilla batti sára báñga rasta ókkolót sola foredde baade elóm cíkibar hókkottú yó marum ói tákonor baade insáni hók mari gorár cíkar boni táikke buli hoiyé. Aikkafor máze Rohingya refuji 1 lakor uore asé, zetarare kempor baáre aza goittó no dedde héndilla duniyar reconor entezam goré dé WFP r modot loi aró sirif sáfiya gora foredde yíanolla háite loite bicí tonkisot fori giyói. Héndilla 2017 máze Bormar militariye elaka sáf gorár nam di Rohingya ókkolore zure sure zulum otticari ókkol gorónor zoriya nizor woton sári Bangladecót zai sáhara luwa foijjé dé Rohingya refuji ókkol 7 lakor uore ói giyói. Ze refuji ókkolore wapes gosí loibar hotá duni decór torfóttun hotá solailé yó aij foijjonto kessú ói aiccé dé nái. Bidecór hóbor. Gelda hailla Junor 20 tarík duniyar refujir dinor din dhákor dec DRC ttún fozzát ókkolór zoriya aró 4,000 refuji dái aiccé dé hítarare Ugandaye gosí loiyé, mogor noiya refuji híinore modot goríballa Uganda fandolla bazi giyói buli Ugandar usol tokkar zimmadar ezzone hoiyé. Ze refuji ókkolór bútore 44 zonottún korona vairas lot faiyé. Ugandar Kampalar máze yar bútore uggúa noiya miting goijjé dé híbat Ugandar basolibar musibot edde refuji ókkolór ministar Hilary Oneke DRC edde South Sudanot soledde fozzát ókkolólla kessú dec bidecór somajor membar ókkolóre elzam lagaiyé. Ugandaye korona waba fura zaigói baade foijjonto refuji ókkol gosí no loibó buli hoilé yó uttor Ugandat asé dé Zombo elakat fozzát soledde zagat DRC ttú házar házar refuji ókkol bazi táke buli Hilary Oneke hoiyé. Afrikar ebbere dhoóñr refujir abadi 1.4 miliyon refujire Ugandaye sáhara diyé, ze refujir gonti sailé DRC r refujir tin borator ek borat. Héçe becá-becí maincé haiththé haçi adde bicí nazuk hálotor mazé táke, zodi korona vairas cúru ódde óile agagura sorai zabogói. Refuji ókkolóttu zodi korona vairas faraiyé dé óile refuji ókkolóre sáhara diyé dé elaka ókkolót biyarammiya ókkolóre alok gorí rakíbar morkoz beggúnore ziyañta gorí raikké buli refuji ókkolór komicnar Gerald Maniaye hoiyé. Refuji ókkolóre lamba thaim loti modot gorí aforedde híyanolla modotgar ókkol bicí óran ói zaigói baade lagata modot gorí zaite nakam ór buli Ugandar UNHCR or nomaindaye hoiyé. Ziyanolla hítara noiya goledde refuji ókkolóre modot goitte fandolla bazi giyói buli hoiyé. Koumi hefazotore donk lagai hótora goré dé jurum ókkolóre tahakik goríbolla adde jurum goróiya ókkolólla kes kúli zoribana loi fare fán Hong Kongot hás dipartment uggúa toiyar goríbou buli Sinar decór Xinhua hóboror ejensittú gelda hailla cónibare elan goijjé. Fozzat soledde Hong Kongor hefazotor babote kanunot asé dé kúlasa malumat ókkolóre jari gorédde thaimot Xinhua hóboror ejensiye elan gorí felaiyé dé. Koumi hefazotilla hás dipartment uggúa toiyar gorédde baade maliyot adde immigration loi dua Hong Kongot asé de hókumotor department beggíne Sinar morkazi hókumotore direct report gorí zaibo buli hoiyé. Ehónor elan nama yián kúde hókumot goríbar tokka usol tokkat faiyé de Hong Kongore Sinar mainlande tight gorí kabur bútore gala felaibo hoódde dhor híyanore aró bicí dhoóñr gorí felar. Ehónor kanunor bil yiánore Sinar Koumi Decittar Kongresor hámicár komitir máze mocuwara gorér, ziyánore aijjó bút gorí faisala no goré buli. E hámicár komiti íbat cámil asé de Hong Kongor sirif ezzoinna nomainda Tam Yu Chunge Hong Kongor hóboror ejensi RTHK re hoiyé. Hámicár komitit gelde bicíbbare pec goijjé de kanunor bilor máze sairgán part asé de héçe decóttu siraon, decór pawarore rokawot goron, decór bútore atongbadir harkat ókkol adde bidecór pawar wala ókkol loi aró mili ham goronor babote part ókkol asé. E kanunor bil íbar uore toskora gorédde asé de héçe bil íba fas goijjé de óile Hong Kongore diyejjé de kessú hás hók ókkolore wapes loi felaibo de yián Amerikaye elan gorí felaiyé. Ar Vision soiyar fúnaiya ókkol beggúnore Ar Visionor torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.